Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛ, ndedi ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudi musangi. Amen. Ónyólá jówɛ lásu lá bôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄ di malá ó laŋga ó kálata Samuɛl nyá ɓosó, ɓepasi ɗôm na ɓétánu, mwemba mulondɛ mwáɓá na minɛy. Bíáná di maláŋgá mɔ́. E sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé mú dibwá na mílálô sóndiá na Yesu osíndéa. Sóndiá na Yesu osíndéa, eyala emaliyɛŋgɛa, ukediwanu atɔ́pɔ́ná, ɓato ɓɛsɛ́ ɓá ye. Sɛ muniɛ ngɛ emɛndɛ nɔɓɛ́, kɛdi bɔ lɛ joa bɛ miobe, nde dikɔtɔmɛ mwemba na wa, a Yesu ombowa. Na wande di masise ya nosango, ebanja wande we biso nyongi. Embe biso tongo ya na yalango odina la Yesu Kristo. Amen. Luka Samuel nyaboso sikon bepasi dom na betanu. Mwemba mlonde mwaba na minei ote neti la bena. Na Saul atimbisele Samuel na. Na boli bobe ebanja na bulele bianedi ba Yehova na bianedi bongo. Na bo bato bongo na sengane doi labu. Amen. Bona tete na bona yeye. Saul apongi diuse. Mause momene. Nde man mause ma malanga bende na tobo la Yehova ebanja abangi sengane Yehova aposo nde sengane bato ebanja abwa bato bongo. Bandolo o Yesu. Ben betemedi bende betemedi be masise biso bese olonge laso la bunya te. Na nongi te elangisana na bodi bobe yene be ya plana na pusele mo na bwa bongo opusele bo bobe ombasa ni mwa nuyena na usane no. Ndekelo ba amengane mbanika. Ben pe mambo mo mena dibino na papa loba apula na dibole nde mama busi se dina la ne dube de la poso obanga bola mamambo ebanja ja bwa nyonga museng bona tete na bona yeye di sengane nde loba di bange sengane motabe na mayete na mongele mau to malea mau ma matengene malea maloba di bole tete epola boso bongo babato babenama bosikwese biso elema yana lisi ben peto bwam na dibwe babo bongo la bolande bato ba enama edube nde disima bwa babo bongo papa loba momene ongwane biso na sengamene modi be biso dongo la boso o dina la Kristo Yesu sango. Amen. Masomo mabe na wa tete onyola yene ya la obodi no biso. Saul akwedi mbei. Onyola tondo la bidube bawasi. Akwedi mbɛi onyóla na atiaki maléa má Yehova. Bwéya bisɔ́ ndedi na di síkɔ́ ó mlemlem mwá malambi. Abéya bisɔ́ ná díwɛlɛ wǎ ó ɓosó, díwɛlɛ Yesu ó ɓosó, loŋgɛ lásu dí mákɛ ndé mɔ́ na mɔ́. Na ɓá nyɔ́ŋgí sɔ́smɛ wǎ ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué, ónyólá bomítɔ bíto ɓá tsákáɓɛ́, ónyólá ɓaɓówedi, ónyólá ɓato ɓá ɓeboa. Na sɔ́smɛ wǎ ná wómbwe ɓaɓɔ́ na dísɔ́ lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, ó lê ɓaɓɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́ ɓɔ́ŋgɔ. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ ndé ná máɓákɛnɔ́ mbia másū mɛ́sɛ̄, ndé na ekombo ásu. Ombwá na dísɔ́ lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, Yehóva a lóɓá lá ndedí, mwembá mɔ́ŋgɔ, ó pɔsɛ ewa mɔ́mɛ́nɛ́ ɓaɓolédi ɓá iwíyɛ́ ɓá maɓeŋgɛɛ́ nɔŋgɛɛ́ ŋginya ó láŋgwa ealáŋgɔ nde ná ɓá sí súwéá ó dimɛnɛ lá púla lá ɓwesɛ ɓato muniɛŋgɛ. Námsɛ bon búnyá, ó námsɛ pɛ́ ɓeɓoló ɓɔ́ŋgɔ̄ ótéte na bôn búnyá ónyólá sú ó dina lá Khristo Yesu. Amen.